Mari kita makan. Yummy. Bisa terselesaikan dengan baik. Semua pemirsa CP, ini waktu terbaik untuk berdoa. Dan di Madinah saya doakan semoga semua yang ada di FYP Allah ampuni semua kesalahannya. Allah undang berangkat haji dan umrah. Engkau maha kaya ya Allah. Di bumi Nabawi hamba berkirim doa untuk semua yang hadir, khusus untuk semua yang berbuat baik untuk Masjid As-Solihin Muhammad. Semoga setiap yang sholat di sana, yang puasa di sana, pahalanya jariah mengalir abadi selama-lamanya.